Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sinyo subong tawag siya Solarissimo Marittimo. 4 men. Iyan ni siya ni Azaro. Te, panlalaki ni siya pero kung luyag mi siya suksokon, pahalak ka pag gusto ka. Kag, utit walet ni siya bot ang balon layo pa lang masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali presko nga aquatic nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have lemon kag citron. Ang lemon amo nang maaslom nga citrus. Tapos mala nga citrus ang citron na. Tapos for the mid, we have seawater kag Haitian vetiver. Ang seawater amo na ang presko kag aquatic nga hamot nga masimutan mo sa sini nga pahamot. Tapos may Haitian vetiver, kuskus, hilamon kung simutan na. Kag for the base, we have cedar kag labdanum. Ang cedar mahamot nga kahoy, kag labdanum nang madalom nga hamot na. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa susunod naman, bye bye!